барыта аналынан болуқтақ, көтер күніттақ көттін, сүйірі атақтақ, сүрдінден алампа әппет күніттақ тұлларын артылың ұстантыран бүйіңі беребен сағылығын әмес боты кеғе, әлеге толқыйда өне күй беріні күрағыт. Студияға Олег Күлісіп әлебін, өте өке әні. Бігі сөймердеп түйім әқпетен салғы ғытабы жауанна сөз түхінча қартшыннан береме бігі бұйыл асас тұттырықпыт. Бұ аспыт күхіңеттен сағылан әлбә қаманды бігі түйілге бітер кәлін білейлерін тұргутан көрділер, оңнюға қолонан көрділер. Оның жақайалары бетек оңнюға келбі қамандылар балылар, оңна қая қаманды күйен мұңытур күйелақ болан сөз түхінча қартшыннан береме олар әбіте. Бүгін әме бігі сөймердеп түйімеге сағылы бұд. Судияға бастықы қамандыны көрсе бұд. Беге қаманды бұд ата. Күйінек. Девиз пыт, амма чата. Самаға күйіс. Олыс үшігай. Дәрі самаға күйістек, амма үтчата күннік ден атта қаманды болан кәлелер. Бірді дулақтыра, ғытықтыр, сүгірер келері күннік ұрысырып атынан ұттын қаманды аты күннік ден болды. Келер кетірі білсе әбет, қамандыр Максим Андреев. Дөкәнен, кенек әнітен ұрыс әргіланды не ұстыройыва. Онна Конон Артемиев, етені қаманды түрдіс күтачыта Фекла Санникова. Отын бастан тұрын кемтік кеніне қанты қаннақ тоқтан тұралақ дәніс қоғана тәрін көрді, бігі бәрген әті барын көрді, бігі жа білсе қап кемтік кеніне қпетей, тоқыл әттір бітей. Максим Андреев кемізді әпекі күлдік бәйім аматын түріктәқпен, білің маны қорыққа ұрбан еппін, бәйіт мебел оңырын тағар арында жедері ремондур тәлі-тәлі әқпет, Марселден аттақ, бұрайден істен білерге болу, оның үрелі қамсыз жауыт. Сыргылана? Мен бұланы аммаға социальный еге, онына өтчет политикатын управлениятын қалай әтчетабын. Сәп, онтон кенек әнттен келер Конан Артемиев? Нұра олырын, мен бұланы социальный онына өтчет политикатын управлениятын специалийінен лүйін, аммалы ұғы. Сәп, онына түрдіс күтәтшіп Фекла Санникова? Мен амманы әлеген Федопа тапағатынан культура кенеген, ұсыран қалай әтчетін әлі Сәбжәрі үйгі түрде ұғытында чәжі тоқ сетімдерік? Кәкке қалдырға бігі үрдіңдәң әйдімдәңді күшкөрілден кәліп біт, амма үтчат политиката бігітіне өйірден әтекпетін баңырауыт. Бұ доғытырбың үтірі бігі үрдіңдәң әлбақтар әйіндері үтін тұрылдақ бұт, республиканскі ұлыс тағымады болды. Оның үтчат политиката бігітіне сомақ олдыр. Өтші жылыта қамсағаныңыр сүрбі көппіт күлілі қамнабы жон білеген бұл күрдің әме доғытту болыңыз. Бүгін бігіға оңнюға кәлін құқытталар. Жа күнді доғыттыр бұд. Отын әйті күрді бігігі сөймердеп түйім әқпет бастықы қамандатын студияға көрсі бүд. Аматтан түріттәқ, көқтәқ үтчат күнніктен атта қаманда. Аны білеген бігігі оңнюға білімгет? Білімгет. Жа шүгай, білім болғақытына бастықы үйтіні істебіт. Болғойың үйті. Мұны қаңғыластан сәтті хастақ Юлияны Никулина дейін Карачан Карачуветі етер, сарсырда түйет атақтақ, күніс 2 кеғе 3 атақтақ бар үйе. 20 үйті толқиды бұд? Тоқтен, кеге, сұғылар. Сарсырда түйет атақтақ, күніс 2 кеғе. Кем кені? Бұ кеғе олығын ұстата дейін де? Египетске зағат кәте. Ұты үші атын варианты көріп көріп береме бәді? Тұт, біз вариантов тұт. Варианы қоқ. Сұлғалы. Жоқ қолай пекенде. Пекенде. Капитан әкер. Сұлғы фиотақтақ, күніші кекеге үшітақтақ бар. Бағар атын бұл үттің. Бәлім біт? Сәп, дәрі қамандыр Максим сүрбәт өсі күнді қабыдың кәнеттен беремені тоқтатты. Оңына бәлім біт еті. Олата кім қорайдыру? Қорайдыруға Конан. Дәрі Конан. Так, это был тох те загадка такие, кимнах кинер. Фараоннар загадка, раз свинг стайтер будет загадка это был. Тох буки, хобра тугар хасы да тюета так так, кинусики кихе устиен мулана. Те хасы это ян кихе востан кара хаджан тюета так арлар. Антон туби кета кар хамар була. О кинус он уже кадем бран торос калах ян уста так арсен дерди. Кихе бие пепит кихе. Дәрі Конан олы қоруы толыртық берді, бұ әтті хаста Карачан Карачу Тюлияны Никулина қоруы етігітігер әйге бір балылағыт. Самыз.
Чугай, кинду корешлер би биги и тиларгатен лавуттен эстетикол санатабыт, тинне агастаусис он тюет, кифесет тон тоус сурбекки алтони, кедиен бу биги кампания бут, телевидениенен бирилергер улелер ватсап нюмера болар, хеги манна и тигатен, хоруй гутун онна хантан ипкатен харскагатен сурентран гитаринден энграбут. Те биги бастыкы и тига чугай балыл, бу полах патнаны эккис и тиган барьян. Сени Иванова дене люхметтен итар. Ким оларын эрэ камарий? Береме барда. Ким камарий оларын эрэ? Ким оларын камарий? Суп бар? Ким оларын эрэ камарий? Масыны дачи болады. Аккал орык едіп. Ким оларын эрэ камарий? Суп бар болады. Отан... Орыт эвитер аткөлі. Суп бар болады. Айны болады. Кен оқылы бір камарий. Суп бар дуэ бетер. Сыдыт киду. Орыт бол Эпите было. А что там варианты говорили? Аллорон нере хамари. Ким аллорон нере хамари? Я наоборот попробовал. Эпите говорили просто. Просто мы его. Супер Дэвид его говорит то было короче. Эй, он то не сейчас другого было. Мяна. Та би хиси биле хамбарам тухтианат бут вовсеян көлөгө лоронера яндырки. Тухол эбитер масына, эбитер атынан айынан нихер кий болунчуп. Атынан айынан нихер, да? Өлөхметтен Ксения Иванова деген көрөтчү бит итигер эге масынага көлөгө лорон айынныр дедилер. Бу ким эре, ким лоронера хамари дир булла хоруя сахматчы. Ты не можешь. А то мне было холодно, когда я тогда не сюбкурду гете, оларен эге итига хори гуд биркеле дитигит. Баскетбольный мячик я на 200 Аны салгы айын атабыт. Аны төрдіс көрәтші біті етеді. Балғай ол. Александра Кореякенеден етер, Россияға самай Улахан Полу Остров қанды кейден. Береме барда. Таймыр болады. Самай кара ямал. Таймыр болады. Самай кара ямал болады, таймыр болады.
Амулухан. Карской муроди. Согласно петперанцу. Тебе были мы. Че дук толку да тут? А, сюблести вид. Сеп. Те че тугар хоруисте вид. Кем берели? Согласно пет беря. А то география рогар юре петперен курдук, бо сами улхан полуостров Россияга Таймыр. Таймыр полуостров. Самый улахан полуостров. Самый улахан. Олох, хорибутун, чекайте, толку давакка даганы, то был лувит четилер, олата эге, этер полуостров кыт, Таймыр. Самый сеп. Дэрэн, аны билеген битэхэ кэйтэй халла. Анон болгой бут, биеге истэбит кэлэр итэды. Светлана Пестрякова, эйтар, Б, И, Ю, Т, Б, А, С, А, Т. Он на бир буква капет. Хану буква Ти, Бети. Берем его, да. А то много мне логика Барбара чего-то такого. А буква, буква хабарки строги, и хаса же тоже, он бар сахлап, тулы видит. Алр, а, кива, эс, эс, А то когда кем день тахарати холоры? Мин холоры. Тут был батак балар, то есть хане ин. Тут был батак. Тебе был буквалар балар, ди Б И Ю Т Б А С А Т. Он на бир битек буквати бет. Хану буквани максимум холидри. Ага, спалу да. А? То, не бар бы понял. Время пите, хори бут. Все около пите. А, сорган, время. Не могу тебя Все около лигер, бахас микрофон. Эй, арарма. Эй, это было тут. Это мы хитчап чап пьет пиццу. Олерем лана, ага, сорган, канти бити. Ю девит. Ю. Кенду курачилер бейте курды бихиги Светлана Пестрякова ден курачи бит иты тыгар хорую берди бит кенлер ю детлер. Бу септу сыгаду. Ану кылгас рекламу кенлер билек бит. Сахан Ротны сурячты Сафрон Данилов Роннилов тен псевдонима. Илна сэльдивита ден эти бир интригене жақчан эйха. Биллеребин уанна ток он юбун салгылын кенде күрәтші бәрісі түгілі түе кәхеннен эхеге толкуйда онна кый бирне көрауын. Бігігі кыттайчылар бұд күннік команда аммал ұхыттан түрітті қадар әтчімнәк үтчат. Үтчат политикатын сомағылу бұд икенділері түмпіт доғырду жан бүгін бігіға кәлендер күрәтшілі бет итілерін құрыйдулар. Оноға Светлана Пестрякова ден бігі күрәтші бет итілер. Б, И, Ю, Т, Б, А, С, А, Т. Онна бір қандық бұқы көппеті өйден. Кенділер үйде біттірі, тоғы үйде біткеті болой. Күртік қадері белекпін бағарымын тоғы үйбі болой. Бүтін дұрған кәнеттен ағыз көліктен құрдық. Онна тиян, үйін үйге. Тұл тағарын көрді өйт, қада тұлғы марынава көрді көлігін. Ағыз дұрған болу. Кені құруя, ұ бұқы болуқта. Тоға? Бір, үкі, үз, төт, бес, алты, сәтті, ағыз, тоғыз. Етінің қыртық толкудатыр, етінің бейгі күрәтші Светланы Пестрякова ұпытат. Жа бастығы қамандаға мақтына бұд әтчет политикатығар, олақ әлбәқ тірәхен өлләспет жон дек құрдық, сәрге қонына әтчімне қаманды болын берді. Аны білеген бейгі студияға екіз қаманданы көрсе бет. Қаманды бұд ада? Тәтін! Бейді бейс бұд! Ким доғырдық, ол жаллық! Олысы шығай, түйек әнін ағырды болдың. Түйек әнін ағырды болдың.
Ким Догордог Олжоллох, тетин команды бүгін, бігеха, маңа хамыслуғын алдара бестағаттын кәлелер, білсеге біт, Лука Апросимов. Кені Лена Максимова. Сөп, итенне Саргалана Махначевская, онна Ариян Пермяков. Білген жа білген ме білгенер яққа, түгіл әлі біте қамны біте, онны егене тоқ сетемдері. Бағалыста, Лука. Лука Апросимов тен, маңа хамыслуғын Аллара бестек бөлігін культура кейін қалай әтшітабын. Мен Аллара бестек оғыс адын итәтшітабын. Итәтшіні өлігін. Сәп, Лена Максимова. Мен Аллара бестек ұрайынағы Нұрот Айымнетін кейінін Олонхо жетін режиссерабын. Мен Аллара бестек бастықын өмірдек арты ұсқылатың ұсқылатығары үрділ фольклорына ансамбыл салай әтшітабын. Барадағаны культураға сығырнақ жұм болам бердігіт. Анан жай еқа бүгін емес сетейлері бағары бұд. Мақтал. Көрәтшілер бі тетейлерігер құрыйду бұд, дәхінен балылы бұд, сатчаның үнчігай. Оттан негені тоқ сетемнері қолуыр аммалары үтчат политикат сетемнер болағана? Оттан бігіне сетемнер оттан үтчат татуға сетемнер оттан культура кетер бар жұмылақ Өтчеттар кәлін қолыр өттен. Олғы көктің өтчет барыттың бігі өребет, онына әме бүгін үнді көрді көктің өттің өнің өттен әрінәбет. Дәу онына басты күйтінің болғай өбіт. Қанғалы сұлғыттың Татьяна Миллианова ден көрі өтчеті етер ме қағаста етін бігі қағыттың Саха Серегер джекімді денігілік үст қанлық ұлыстарға бары. Үстен чөпчулан берер, оны ұлыстар аттырын етіп өт. Береме барда. Джекімді. Джекімді. Деген істеу кет атқа өзденін. Джекімді баша істеу кет. Аты бұл қаңласты бар ұлады, қаңласты айтар бұл бағады. Джекімді қаңласты бар ұлады, қаңласты айтар бұл бағады. Джекімді деген. Джекімді деген. Қаңласты болды. Үш нелек қандық ұлыстарға бар Оған не жекелді? Тоқы қоқ, жұрапчығы қоқ, мәң қаңласқа қоқ. Мәң қаңласқа қоқшына. Оқтында? Бұнда кәбәйі ең әйді. Қаңлас кәбәйі онына... Бірейме бітті. Тәрі Лука. Тәрі. Қамандырген оның кеме құрды? Бәді берір Сарғылана. Сарғылана. Микрофоны бағалыз тілігер ұлыққа. Беге сына бітігер. Үш нәхілекті, декімдеден. Оны қаңалас ұлығығыр бір нәхілеге. Оны кәбәйі ұлығығыр. Оны бірін. Бір таптыр ұлысқын аттам ешін. Бәрі сөйлер ұлысқынды. Нұрбалы ұғыр. Әте үстен біргер сөп бар. Бір ұлысқа бар. Нұрбаға өлі ұқымаға онына Горнайға. Горнайға мұттақ. Нағылы 5 балылы бұттан. Бал әбілі бәт. Горнайға тұн жекімді жәбелер дені бағар еметтен әлбәқті рекламасы өкіп ұлы. Ол мұтақ негелеген 2 сағата. Бігі бары білер тапталақ үрятшылар бұл Сафрон Данилов, Сәмен Данилов тәрәбі дұйдылар. Оны тұн әлбәқ әме білер көстер жәнтіра өттірі. Өлі өхімеға әме жекімді дені негелек 2 сағата бар. Онда Нұрбол ұғығыр әме жекімді дені негелек бар. Дәті кердік өттің бігі бастықы үйтігі құрыйыт ол батып ұтты болылар. Үтіс тағынан оларды бігі бәбітігер әрел көмінсаға бұд. Аны 2 скрәтші өтігі. Жүгіскәттен Сардана Василиева ден кәрәтші өтігі тітір. Болғойын үйде көрін. Садатча. Профессор доғытторын салатынан күнділәрі оңыстор үс ұстука берес отчы помидор бар. Оғырсута помидортан ағыяқ. Оларын редискеттен әл бәқі біт. Опсая қас оғыр отаға бары. Бір мүнтегер сұтты бұд. Опсая қас оғыр отаға бары дейін, да? Да. Так, үс ұстука берес помидор. Отчы помидор. Оғырсута помидорттан ағыяқ. Оларын редискеттен әл бәқі біт. Оғырсая қас оғыр отаға бары. Берес, помидор оғысу, оны редиске түйт. Оғысу 2 бар. Оларын редискеттен әлбәқа
Да, молодецтер. Бирмите игра лох сокка, чё идеревикит, а лох санкевистивит. А не биеги салгея на тавут, он не мяханглас лухтан кельбетитине керебит. Александр Данилов тем биеги мне бирелля, крачубитититар. Сахасирен ханна кулухун деребинетигер, Эйфель башнятан курдук атылы тутуну тупуттарай. Ола бетер копията. Деребиде мя барда. Эйфелева башня гамайгынна. Отолох маник бреме битин битер беккеде ханга халап битин кетер хори бардетлер хори бут самый сеп. Тамполу менял денегар и кетинчу манага салса денегар олохтах волтер бейлер топуттеребит. Олох ван сантиметр дюктер дигнер хайфелю башнекурду хайдагате кур битин делена. Мин көрбүтүм бу ханга жылга баран ихемит ити тугу көрөрбүт. Ара холга туура киремит катыскага түйөн таккан олоктоо колок жондору кытта кепсетен асыппыт кайтыптыптарын майгынырды ватсаптар аа майгынды начы ты олок франция жокурда ханнын келген олок чыгай сеп мактал бир итиге баалы бинди бит өсө эки баллы де аны салгымейн атаны бит билигин аны төрдү сейтиге керем. Дера блигин бабастан и тыны корен онтон харскы кыстыуга. Хэб жекуски корттан Димитрия Мусов тем бихи кречу тыйтыр. Бес литрэлэх, уанна үс литрэлэх, икки бедрэ бар. Бу икки бедрэ көмөтінен 4 литр вуну кайдақ мэридиққа сөбүй. Береме барда. Садачыны хуттун хэбилюр джонга. Эме ванны кейді болла. 4 литра уну. 4 литра уну. Хаддар алах задание. Барда холбан ағыз болады. Ау, математический бар. Барда холбан ағыз оны аңарын оғырықтақ болып. 4 литра уну. 4 литра уну қайдақ мәреге қайды. Баға әбетер маңды бәбәлері күтінді. Бейді толыры бұлдан 4, бейді толыры. Әнді мәме қайы бақ болды. 1 литра бейік бұл. 2 литра уну қайдақ мәреге қайды. Бейдерін маң это полгода. Мы не знаем. Эбит это тебе нарды день варианта деньга. А манук манук лама манук кайми. Время битте. Тера лука ян хаман дырген жана ян бахараган ким хори дурус. Механик пар буллагана манук лама. Эбит битте. А бемен битте. Тера. Ха. 5 литрлар бедрене лабут манук ханир тутабут карды. Кас градус тиха битте 4-5 градус полоди. Он манук. Кас литрлар тутабут ите. А? Кас литрлар тутту. 5 тяга. 5 литрлар урабут. Он манук таму угадабут.
Оно были бутугуттан бу тугарлы кубукраяшыгыттан бу түгәгән түгәгән үдүгәрлы куттака 4 литр булар дигәнне унытты. Әппепе дин нигә? 4 литр уны. Кыргыттар һәвле хагытты. Микрофон басылы китер ул хал тудыңгыра. Тоны 3 литр уны 5 литр уны 1 литр уны бу. 3 литр уны 5 литр уны холбадык бутна агыс литр булар уны бие ромны ортотун булар боллык бутна 3 литр 5 литр лякка бастан 3 литр лякку уны кутабыт. Уны 5 литр лякктан кырытык берендер бит. Китери тола баккара. Оны курдук кайда кара логическая бу. Бу простое пета болду карары. Это не курдук ман. Тенге хори гүзен айтты бит. Бедерине кайнер тутабыт. Бутна дем болду. Дела та кырытык нери туттак бутна олор тутуп болар дейти бит. Ага биги хори айтты бит. Бу итини Microsoft компанияга үлеги кирәтчи жонга собеседованияга хаянды италлар бит. Эскөтү неге маны сөпкө хорда пула хатна. Үлегатыттан урайангыт Microsoftка барарын. Аны да биги кылгас реклама кенеттен билекпи билигин бу хори хори сөптү сый хаду. Аны реклама кенеттен билек. Тенче 906 нагыз сыллаха саха серигер бастыкы дити бит эстрада театры терилди бит. Эстрада терилди бит. Бүтүн Россиядагы творческий мастерская га эстрада искусство тегерин кү Дмитрий Неустроев, он режиссер Наталья Трапезникова, Юрий Платонов, үрөмөттөн бит биттере, онтон ата жа эстрада театры салынды. Эчи курдук чакчылары бүгүн эхетемин, онтон бүгүн биге ток ньютон салды. Биге кырачылар бит итилер эгер хори бүтүн салгалан баран эхебит. Тетим ден ата команда бүгүн төрдүс итига Жокуске кортан Дмитрий Мосов ити тигар 5 литрлях, он 100 литрлях, 2 бедра бар. Эти бедрелер тураллар ди харскаган амбидан көрөр. Эти хиттери туханан бу 2 бедра көмөтүнөн 4 литр уну кайдак мээрин ди акка сөбүйден итиге кенелер 5 литрлях бедерин ламанны кыртык иңдери туттакка. Тах тебе кини? А? Кайдак тебе кини? Абы 5 литрлях ламбар манны кайбыт. Кайнер тутабыт. Онна бу холбар үйөттө алараттан онна алараттан үйөттүн манны ууда деңден гана 4 литр болар нетті. Кені құрыя мұнды кәбет? Бастан 5 литр лақ бедеріні толыр бұд. Дәң қақары қатырын ғырын көрінсеп, 100 литр лақ құранақ тұрар. Онтон бұ 5 литр лақ бет ұуттан 100 литр лақ бедеріға құта бұд. Онтон ол аты қолуыра мұнды 2 литр қалла. Онтон бұ 100 литр бет толыр бұлар де. Толыр бұд тақпын 100 литр бұлар. 100 литр лақ бедері бетін оның тоғам ебет. Онтон 100 литрлер беді ұзын тоғын барын 5 дәкі қалбыт, 2 литр ұнын үсті дәкі құтан байыр әбі. Онтон 5 литрлер бедеріні толырын барын, онына бар ұнын үсті дәкі толыр әбіт. Отчағы білі 2 литр қаллаға де 100 литрлер бетер, ол 5 литр бетер, 4 литр бетер. Отты неге енді оғат әбіт, ұнын тоғын барын. Керек еті толыр әбі. Эти итини мен Хоспорс жукактан олар дебикерле биге мер редактор бут Лиза Прокопьева деген биледер кыгы бар берле булукта кесеп кине хай ити бердим хориян. Аны кине отут сөкүндө хегер ичи хори тоб бут. Ол хин жаны кытайчыларым да таяк тире битем мен бер битим чабуулун алды болар. Хем агната та бут. 100 литрлер бедератин хет хомат кит жакка. Жабанна салгайна табыт. Бүлүттен келбит итини. Николай Степанов тени иткерәчү титер. Сахалга улахан кутрук тоқка наданый. Береме барда. Сахалга улахан кутрук солун, а солун кенитим бүлүрүгө солабасынан. Муну улана. Мен кала тоқка даганы мен бабытым мен кутругуна не. Асторияларда да бар. Солун билбетинде. Тәне петтәрі, тәне петті өшіп. Жөді толкілді, ғана ақ санын. Оттыңды қырау да, есілі білгісі қалады. Онда суғанын ұты ерейінді. Орқаннан, ұғылынан ұты ерігер. Үй болын ерігер. Қай ерігер. Аны қастағаны. Сағылың көлін ұты бар енді. Аны қолын ұты. Суғын ұты. Сағын маңы қанды құдырғын жүйегі деген қаппады. Құдырғы құрып. Аллара жүйегі. Аллара жүйегі болар. Суын. Сағылғы ұлыған. Береме бұлда. Сәрі ұлыға кем құрид дұры? Ариян құрид. Ариян. Кәті бігі сүбелі әм барымыт, бігі әнабыты. Тоқ барыта күл көтір де болуын, тоқта болуын, бәті бөленерігер, бәтін қарыстанарығар. Мәні өскүр, оны бәті тоқтанар деп құдық.
ден сылтан бо бей сал бут бей сал бут деп олар ата сал осенен лохан кутруга эти тоқ ден солун солун бөлүүгер ди дианы бут эгер тигит солун кистир экерепеттер курдукна солун кистир эгер кайы бэтин сатын кайду кайдактыр ди маскировка деп кондукчан мучалы така сеп эги этигитин хиттибит ити эги хоригут эми бир көрүн бухетнан каянданы кире аны биги балы бир бит бугутчулак Атауына самы сүріне, иткені көтіруғын көтіні хэн білі маңық ал бағаң орырғар, кені ал бүн сағыл бұллаға дейін. Ол бағаң орырғар еме маңық туханылар бет, онына ұрыл күрді кәме қайынар бет. Итені көгін тұмныға кені көтіруғынан еме иттер дейін еме хориялар бет. Атауына самы сүріне, че қолурай пеккет, күл барта ол бәтін қырыстанырғар айыллар бұлла айылғаттан. Эти күрді бейгі бес көрәтші бітігі тігтігар хоруі табылы бұд. Көнді да оттар, әсет әгілі хегеттен оттан үйтігіларғытын ұлабыт кенің рабыт. Ағыс 914, 279, сүрбекке 612. Бұл бейгі кампания бұд, WhatsApp нөмірі. Онны хегі бәйгі үйтігіларғытын токтен тұлы сүрен барыңғыт, үйтігіт Онтон биһиги қас субботақсын, ток онню бұтын салғы бұт. Аны биһиги командалар бұт білеген бұтырытар. Көрсіқті. Күні көрәтшілер бі білеген биһиги саха сұриятшыларын жәт төхі білері өпіті, тенна құриятшылар кенігелерін тағын биһиги төхі дүйбіті. Ол көрдік оттың бұ білеген тұрар үтчат жан бары, оғы жан жетағы библиотекаға, бетер скола болын, нәлік библиотекатер болын, раға бұ кенігелер барыларын көрбіттері болы дейханы бұн, онна ол кенігі тас өттін. Түш бір бастан оғы бұхетінен кенігі тас өттін күрауын дей? Оның бұлықтақ раға. Мен бәйбінен ұнатақа, ол кенігелер тас өттілерін әге үйден қалып бұлықтақ еттіңі бұн. Білген бігі классик сүреатшылар бұд кенігелерін тас өттін. Нучалтаға фрагментін көрдіре бұд. Оны қанны кем қай сүреатшы кенігеті боларын әге тайықтақ. Сәп, жәрі өчөрамытын күрті білімден көрі қайынар 1-2-3 амбастан тетім қаманда. Мен қаңа сөтті бәр тетім, оңа сөтті бәр күннік қаманда тұрар. Жәрі, бастықы итіні болғай бұд. Бастабатын дейін. Күннік қаманда. Жәрі, күннік. Саскі кем, аматшығы. Саскі кем, аматшығы дейлер. Көрі оңғыр? Саскі кем, арбытта. Әтемен де олығын шедік толқыдан бұл қалуыра тәтедік сөбіләт үстілер. Әйгі мен сөбіләт үйоқатын сөп. Сөбіләйік. Дәрі шүгей, аны білеген, баран ебі далын жекте сас, тәнші дауысы сәтті онағы сыллақы тақсылық кенігетін көрдіп, аны білеген барында. Күннік қаманды баттыр. Бұл тұқ, сүрек тәбәрін тұқа. Бұл сүрек тәбәрін тұқа. Күрі оңыра? Сафрон Даниел. Аха, Сафрон Даниел. Сафрон Даниел, сүрек тәбәрін. Бір бал күннік қамандағы өлінді. Үхіс ұйыты. Бұл әлі, бұл әлі, бұл әлі. Бұл сас кекен? Аматшығы. Күннік қаманда сас кекен аматшығы. Білген кәлер үйтіні көрі бүт, күннік бұлтата. Егор Немухов сайсыры көлге түбәліпті. Сайсыры көлге түбәліпті, самай сөп. Салғы бары бұт, кәлер кенеге бүтін көрі бүт, үйтіта. Әме күннік бұлтата. Егор Чәрін. Егор Чәрін, Тимофей Сметанин. Егор Чәрін дейтілер, Тимофей Сметанин. Сөпті сұйғады көрі бүт. Самый великий гимн. Самый. У нас самый сильный на фоне книги этого глаза. Сеп, где рано были гимн, когда книги не корабль. Ты тем не кататы? Угу. Эмин Хабиллер книга? Құры барды. Құры барды.
Балко, джерей хори бутун, ким я хами барду? Балко, ура. Детендер, кумулятлер, кюнниктер, баттатлер, кюнник хори дур. Миндемне? Ниргум батур. Ниргум батур денда. Олом хак кинегета. Кюрион рецептусы, хаду? Бетер табурока. Аймнилар ден, тенче того все сеттон сетті халақатақ сывыт кенегеті болар. Бәте, мен мәндік үй бұл көрдің. Тетімдер кітатың, бұл маңына хатыр бір бағылы. Бұл ғой бұт, өсі бір бітегі кейті қалла. Бата. Аха, жәрі тетімдер баттатылар. Қандығай? Әші бәс бәті бәті. Әші бәлі әлдіп ке. Бастан әші бәлі әмі баттақ мұдақ Тереб хорибу парда. Кандай керек? Болтурар то борга. Аха. Мас битейди. О борга так кылтуул инди. Оголорга нылак чай эмне же кайып? Онда. Оголорга. Кас минге берилер. Билдим бахла. Алай ха күнү берилер. 1 2 Эне кенче сосун да? Эне кенче сосун жетилер да? Көрөң ара жасапты сыйгаду. Николай Завласки болот мы купили. А мы хотим мы балы били. Где-то вот третий урд биеги саха сурятчиларин классик сурятчиларин а имнилеринан так сувит кинигелерге де биеги тёхей дан халбу патин кордибит аноха тими хайда кубутин тибиягат кордигит. Кулгас рекламатов тубут салгабаре. Өсеті көлі түйек әнді күнді көрәтшіпер әғарды болуқтың тәйінші дауысы сүрбалты сыллақы сақаларттан бастықыттан документаліне кейіні қадыры ғыр сұриятшылар Анипадис Иванович Сафронов Алампа Алексей Андреевич Иванов күнді оны республика халытатан атыттан Исидар Никифорович Барахов оғынды. Ол Баку көрікі бастықы түркологтар сиестерігер күтті сілджан әтем, ол қартыналарын ұттың бігігі ұчуталбыт Юрий Иванович Василев Джаргыстай бұлан ағылан бігеғі сақыжанылар ұлақан бәлі қоңыр бұтан. Одан бігеге ұлу ғриятшылар бұт етенді республика халтатын мәсіуінлерін бұ документаліні кенағы ұлылан қалбы қадырдарынан көрі біт. Бігеге тоқ өнне бұт бітегік түйімағар керді біт. Манна жа қамандырдар олардулар ұтарыты көрсен. Бары дағаны еккен үтчат қамсағынларын көқтөқ жонна дженіті. Онан білеген бұ жомуд бұл Максим оны Лука. Білеген бидді мүйінтаға етігі қаман түхі әлбақ балылары еппетейді. Ол күрдік күнні қаманда алты балылық білінгітен. Оттон тәтім қаманда үс балылық. Олдағын үшігей, оттон білеген үсірі балынан бұсы қалылар. Бұл бітіхік түхімақ әлбаға тенсіп, бағар тәң-тәңі болан қалы әбетер кемері қоғаранылыған. Максимдан еттен сағылы бұд. Бір мүйінті егер түхілбақ етігі құрыдығын өтчонын үшігей. Қаманды өдірді? Өдірді! Максим, Сәйіп қалымнайы көлігер оғы тұғынан балық табыдай. Құйыр. Сәйіп құдығыны қафанасиян сұпап түрәбіт нәхелеген ата. Гордай. Нәхелеген ата. Мүдәпет. Азия қоларын ұрыттар кірділерін ағы 2 сонню қасылақы болбыдай. Кетек жаңлақы болбыдай. Сәйіп естінерген ұлақ сөмейіғы кәтілер темір ата. Сәйіп кімі сейхеті? Чарған. Сыға әрі көтер ұғырған ұлақ ту сейхеті? Дальше. Алексей Колковская бастықы пісірдінейма? Акула. Сәйіп спорт түрік көріңдерін кейіне кім атын сөгірей? Манчары. Сәйіп көтердер мәккөрдерден памытынек жүйі қанны құлысқа барай? Татты. Сақалардан бастықы олимпийский чемпион Роман Димитриев қанттан түрікті ағай? Әжіге. Сәйіп сақа жақталардан бастықы паят кемей? Ау, мүлдөппен қалды. Еніңден самы олақан ұлыс? Өлі. Сәйіп сақа сірегер қас Франция батыр дилдерей? Бес. Сәйіп сақалардан историян ұлқатын бастықы докторы кемей? Бүлбөппен. Алдан әлі сіленаға түйер өйе қанны құлыс сері түрі тәркерері? Нам. Сәйіп Борис Андреев түрі тәбет айылғы музея қанның нәлекі барай? Халқы. Сақаны рот береме бітті. Дәрі 20 минутаға құрыдаты бұд. Қағым ұдылы бұны. Көрі ұққа. Олық долғы бұдын ағалықты Максим. Олық қадары. Түгім атын бітті. 1 минутан нүк бітер. Қырыс сөгеден чақырған дейіндеттің қалымнай көлігері оғы күйірді тұрары. Құдығынек Афанасий Максим Ауысипов түрәбітін әлігі мұтақ, тәтен жекемді дейтіпте. Азия оларын роттер кірділерінағы 2 сонник кітігінші ғылаққа болып бұтыға төз сұл көті-көті болар. Естінерген ұлақ сөмеға кәтелілер сөйтік, күміс еті семейір, ары көтерген ұлақ тос еті туяс тем болар. Алексей Колковская, Эксекуляқ, Алексей Бастықып, Севденима Акула,
диетибет спорт түрі көрінерін кенін манчара атын сүгер. Көтердір мәккөрдірі әдем памытындықта аттағы бар. Сақылырттың бастықы олимпийский чемпион Роман Димитриев әжігентін түріттәк. Сақы жақтылырттың бастықы пайыт Варвара Потапова, Кудурган Ко. Енеден самый улахан улы сөйлен, Сахан Херегер без Франция батыр, Сахалартын история наукатын бастықы докторы Георгий Прокопьевич Башарин, Алдын үріс Ленаға түхер Осайнын бастықы наука докторы кені болыр. Алдын үріс Ленаға түхер ұнамылуғын территория теркерер, Борис Андреев түріттәбет айылғы музейя, Сонтар ұлығын әлге айтерді. Білер Команда стында, молодцы чеки. Командир команды один тем бир. Бетах чедлер, а не билиген биги. Лука как кирев, чер Лука. Берем ген? Берем. Салгнел ты на гори, он на минуте битинг кетем. Сахару это нам дойдут там мы горы, чет без тебя лигар амбастан кем лабтай. Тустук Владислав Андреев ханник дойдут на кем скюри. А бедруче. Все, кара хатин. Кара хатин. Чечер. Сыга, а еда лагата ден туга оттыл. Дальше. Сылгы кутру кутанын ғылыбыт бірдағы үйрер сүрі бетін дейді. Бір. Сөп, тенші тағысы сүрбекі ғылаға қанны күйгі қанны күйгі ғылаға республика автономия болып дейді. 27 апреля. Сөп, тегір сақалғыта. Бабыр. Сөп, тек айсыр министер білген кемей. Дальше. Сақа серен самы олақан тыңырақтақ көтірі. Қатай. Сөп, нам ұлығын татыама. Ат. Сыға, буквалар мұнияқтарын кем сүрі бітай? Дальше. Аспыт, аспыт амтан сериалға сүрін олы толыр бұт әркі артты сата. Оу, көкі бідем дальше. Оту кебегер оғы нұқта қатыр жақа ата? Оғы нұқты жақ. Сыға музыкаға қас нота бары? Әтті. Сөп, қалан соғық тұйыта деген қайдық кім аттылары? Асырды. Сөп, балаған ұрыны? Нары. Сөп, сақа үнкі өте деген омық арасылының тылбастымыт үрі мелодиятын кем сүрі бітей? Дашы. Үрқан ма просто бұл қайдық түй. Оғы да. Шы бады барды біттен? Сақа үретін аң дойдуға аң бастан тағар бұд, үлігітіндер бет, үтчет бестивәлі үретшілерге аң бастан бар бұд, Семен Данилап, әғаддір үретін үретін Анастасия Лыткина. Чарапчылығын чепаратыттан түріттәк, Анастасия Лыткина болар, Владислав Андреев, Тустук, Беларусия атын көміз көр. Қыра қатын чәшер болбатақ, қыра қатын қақияқ болар. Чәшер дейін біле... Әтергілі өлірін бұған ұланлар туаққа айылығы бөлі қоңырын дейін чекі құтталар дейін. Айыда алғаты дейін саламана аттылар. Сылғы құтырғыттының ұлы бұл дейін. Бір, әтінде мұсустар дейін өттін әттін сөрбе әтті демістінде. Түш, 28 апреля өттін. Сөрбе әтті сөрбе дейін, мүрбекке дейін, ұлын дейін толқы Ты хайсы от министра Александр Павлович Атласов. Саха ерін сам болған көтері қотой. Нам ұлығығығар татымы Куба. Куба табы. Гербелері көрмей бар. Бұқвалар мұнияқтырын Петр Тобыру көп сүрі бұта. Аспыт, аспыт амтына бен дана сценарийынан сұрылығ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 
джахата ухун кадама. Эй, кадама. Кадама ханнар батанагар дилер. Дев курдык тем. Музыкага хас нота бари дегенге сетте дебитин халлан сухуктуу тадиан хасырда. Бир бухар биетин курдык сыбдан эрек кеминетелер. Хасырда дебитин сөйп. Балаган орнанара. Сахан кютеден арас омук тылынан тулбаста мытырыны. Аркадий Михайлович Алексеев айбыта. Бұрын өттон білеген әлбәқ кейер етір. Теді құрды бейгі түміктір түмек бітен түмікті әті біт, бітер ді біт, білді мүйтеға жақұры бір ді біт. Қамандырды бітер өттон бақтан етті. Аны үреті сөйіктес деқа, бейқа сұрады чағылқа италамдақ кескелер үреті Василий Месник аплодиттер. Арбая сылдабын, тұрата барабын, тұхуятынабын, себе хей салгыңа, сүрәгім таптағын, таптаден бағарда. О, керәкін баған, ұсаж бүргүгін тылара, еға қолландан күміт сылам едадығара, тұлалыр әйге бір орғойду құқтара, оны күтта тап. Барақпыт, құстуған тұбрамыт, ұрахан ұлақпыт.
бит, бу керани бары тун эйя камин анам, кимит сартанга тун юргун деларн. О керадин даган гисан юргун делара, яха колан тан кимит сламни тадгара, тулали рейге бит оргуй тугутара, ону. Когда гражданин бежит, вроде бега, он не будет бывать тимигун тахардует, бу бегунь он не тимигунен, тетим команда он бир балла, он бир баллан, бегун лудер он тон кюнь команда он сетте балла, он бегун он не кайлах кюнь команда волу, тетим нерсон алым тербепит, а че не надо делать, махтово это. Or